All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee atum pen thengpi arong ke-ipon. Vosi kachiklo niphai 5 arni lake Pirbi Varmon Arani mate areng kelok alam pen World Environment Day pusi hokponlo. Bangso World Environment Day arni pachetongdunsi All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee atum pen chepatirpiponsi Diphu Manja kacheleng atovar are rei lapen Taralangso along pangrumpet pen rong 500 thengpi iponlo. All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee amephu Morningson Teron pen kethanpon ke Karbi Anglong ke lirseng sang alir alon dovik sita nonke thengpi thengphrang nang-avebom ajok kelirseng adim nonke sampridang asonsi nangmanbomlo. Thengpi thengphrang le avelote Varmon ta avelo, lasi anuttin abangphu abangphi atum setame thengpi erong rong iponra Varmon padolonang, anlote lirseng sang alir alon ta dopo, Varmon ta dopo pusi Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri padopon. Diphu pen Sarjinong Kro nangkepale abirta, Malong News. Ahin pen pini nelitum thengpi thengphrang keponji pu laso asai dengponlo. Lasi pini nelitum along nangcherap nangchetongdun media korte do-an ave an setame pini thengpi erong rong kadokave media korte atum setame elo. Lapen nelitum along a committee along do-an dak Karbi pupe, Parok pupe setame kadokave tame nelitum along nangcherapdunlo. Lasi nelitum ning chingsampiklo. Lason thakthaksi ilitum Karbi Anglong ke amensi Anglong lapen lirseng sang apotsi nelitum kadokave aphan setame lasi, lasonsi than pachini kangtung je Karbi Anglong along athengpi athengphrang do-an setame lahai machineries nangkele pen, thengpi kerok a-machine nangkele pen lahai kephangno dopiklo. Lasi nelitum akemang abangke pini pen nelitum aseme abangke lalo je pini pen nelitum la World Environment Day pachetongdunsi pini pen nelitum thengpi ke-e ajai mek abangke enponpo. Lapen nelitum penapdik pusitame lasonsi eponbompo, non kevangjilang ansose si thengpi arong kepachan thuji aphansi nelitum bor-iponpo. Lasi nelitum Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan ta choningriponlo. Aklim angphar, sarpi sarpo, riso ejang aphan setame nelitum ahin pen choningripon abangke kadokave setame Karbi Anglong along je thengpi ke thengphrang kepalir sing sangji kepalang me adaito abangke mate, adaito abangke alanglitum kadokave setame do, lasi kadokave aphan setame thengpi rong rong abangke ke-eji aphansi nelitum ahin pen choningriponlo.